Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди беремиз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Режиссеры болса Аида Гасанова. Сонъгы хабарларды беремиз. Россия Федерациясынынъ Оькимет Думасы согыслык службасы туьспеге йосыкты саклавдынъ Россия Федерациясынынъ гражданларына закон беруьв акында кабыл этуьвин эткен. Шакырув бойынша флотта яде армияда 1 йыл, яде контракт бойынша 2 йыл. Контракт болса Россия Федерациясынынъ согыслык служащий гражданы мен беркитилинеди, онынъ оьзининъ сайлавына коьре. Демек, 1 йылга, 3 йылга, 5 йылга, 10 йылга яде белгисиз болжалга дейим службада болувына, ясы етпей турып. Службадан тайганлар яде кеткенлер болса, контрактты толтырмаганы уьшин шакырув бойынша оьзлерининъ службаларын бардырмага кереклер. Соны ман Россия гражданлары не шаклы служба болжалын этпеге керек, оьзлери сайламага амаллы болып каладылар деп айтып озбага суьемиз. «Шоколад аьдетлери» деп аталган янъы Сибирь компаниясы «Кырым, кая алшы» деп аталган конфетлердинъ сериясын болдырган. Шоколад конфетининъ тысында болса, Кырым картасынынъ янында российский триколорынынъ шешекейлер костюминде мазаллы эркектинъ ясалган суьврети де орынласкан экен. Онынъ тоьгерегинде ыспайланган болып георгиевский ленталары да барлар. Продукцияды алмага суьетаганлар аьли аз тувыллар. Сондай конфеттинъ 1 килограммы 130 маьнет болады демеге ярайды. Соьзсиз де, сондай даьмли эм аьр ягыннан заманга келисли болган конфеттинъ баасы ондай бир йогары тувыл деп биз де айтып озар эдик. Украинадынъ президенти Порошенко Донецк эм Луганск калаларын алувдынъ планын беркиткен. Аьлиги вакыт онда ополченщиклери турадылар экен. Онынъ акында Украинадынъ коркынышсызлык, миллет эм коршаланув советининъ секретари Михаил Коваль оьзининъ билдируьвин этип алган. А Луганск каласынынъ ополченщиклери болса Донецк области мен межели болган Полесская каласын бийлеп алган болып коьринеди. Оннан баскалай болып, Луганск Халк Республикасынынъ ополченщиклери Украинадынъ согыслык ава куьшлерининъ штурмовигин колга алганлар. Карашай-Шеркеш Республикасынынъ Ногай районында автомобиль лептинъ курыгына урынган болыпты. Куьшли урынувдан автомобиль авып туьскен. Машинады айдайтаган 18 ясындагы аьдем тамамында еринде ок оьлген болып коьринеди. Онынъ акында Карашай-Шеркеш Республикасынынъ МВД-сы оьзининъ билдируьвин этип те алган. 8 июль куьнинде Махачкала каласында «Дагыстан фарфоры» деп аталган духовой оркестрининъ экинши халклар ара фестивали ашылды. Онынъ мырады аьдетке кирген эм евро культурасынынъ диалогы уьшин аьллер туьзуьв, халклар ара байланысты оьстируьвге косым салув, культуралык байланысты эннен армаганда ийги кепте беркитуьв эм баскалары. Фестиваль Дагыстан госфилармониясынынъ майданында оьткериледи. Майданды официаллык йосыкта ашув 26 июль куьнинде республика уьшин маьнели байрам куьн, Дагыстан Конституция куьнинде оьткерилмеге каралады экен. Филармония оьзининъ биринши концертин 8-инши июль куьнинде береди. Каравшыларга уьйкен разылыкты Астрахань областининъ оькимет духовой оркестри береек деп биз де айтып озар эдик. Фестивальде быйыл ортакшылык этедилер Азербайджан Республикасынынъ коршаланув министерствосынынъ согыслык духовой оркестри, Тата Мурадов атындагы Даг госфилармониясынынъ духовой алатлар оркестри, Дагыстан Республикасынынъ 102-нши бригадасынынъ согыслык оркестри, Дагыстан Республикасынынъ межелер аьскерининъ оркестри, Дагыстан Республикасынынъ духовой музыкасынынъ балалар-яслар ансамбли эм сондай баскалар. Фестивальдинъ рамкасында ансамбльдинъ дирижерлары эм етекшилери уьшин мастер-класслар, ашык коьрсетуьв репетициялары эм оьзге туьрли затлар да болмага каралады. Дагыстан Республикасынынъ культура министри Зарема Бутаевадынъ айтувы бойынша, туьрли эллердинъ эм Россиядынъ регионлары ара музыкантлар ман яратувшылык конакты салынаяк, Дагыстан ясларынынъ тыншаювына янъы шаралар туьзилеек, согыс эм ис ветеранларынынъ кызыксынувына ретро программасы оьткерилмеге каралады. Россиядынъ енъил шеккили Хабиб Нурмагомедов организацияда болмага болады деген оьзининъ карсы этеек аьдемин ашыкландырып та алган. Эндигиси куьреси кай заман болаяк деген соравды аьли бизге коьп беретаганлар аз тувыллар, деди ол. Сол соравга аьли уьшин явабым йок. ФВС-тинъ явабын куьтип тураман. Меним ойыма коьре, болмага болады деген карсы аьдем Сарона Миллер парасынынъ етекшиси. Сосы куьрес бойынша 16-ншы июль куьнинде оьткерилмеге каралады экен. США-дынъ ериндеги Four on Fox турнирде 20-ншы апрель куьн болган оьзининъ сонъгы куьресинде Хабиб Нурмагомедов судьяларынынъ бир тавыстан карары ман бразильши Рафаэль дос Антосты баьри ягыннан да ийги кепте енъген. Сосы енъуьв бизим куьресшимиз уьшин профессионал куьресинде 22-нши эм ФВС-те болса артлы-артыннан болып алтыншы енъуьви болып коьринеди. Биз де ол оьзининъ соьзин тутаягына сеним этип каламыз деп айтып озбага суьемиз. Энгельс каласыннан болып Махачкала каласында троллейбус управлениеси тонировка этилинген эм тоьмен орынласкан эки троллейбусты сатып алган. Оны ман республикамыздынъ бас каласынынъ яшавшылары пайдаланмага амаллы болып каладылар демеге керек. Онынъ акында Энгельс предприятиеси эм Махачкала троллейбус управлениесининъ МУП-ы ман договор салынган болган экен. Аьлиги вакытта Энгельс троллейбус заводы йиберген эки троллейбусы Махачкала каласына келген эм онынъ шыгув маршрутын токтастырув бойынша куллык юритилип турады деп биз де айтып озбага суьемиз. Аьли ава аьллери калай болаяк экен? Аьше буьгуьнги ава аьллери акында не зат айтпага болаякпыз? Куьннинъ йылылыгы куьндизги вакыт 28 градус, кеште болса 26 градус, эм туьн ортасында болсын да 23 градуска дейим етип бараяк. Дымкыллык та колай, асылында 50% болады. Ел болса асылында сырт куьнбатар бетиннен эседи, эм секундада онынъ куьшлилиги 6 метрге дейим етип бармага амаллы болып калады экен. Куьн коьзининъ тувувы эртенъги шак 5 саьат 17 такыйкада болган эм онъувы болса 20 саьат 31 такыйкада болмага керек. Тенъизде сувдынъ йылылыгы 22 градуска дейин етип барады деп айтып озбага суьемиз. Биз сонъгы хабарларды бердик. Аьли Гаджи Ариповка 85 йыл деген соьйлесуьвди беремиз. Онынъ авторы отставкадагы генерал-майор Омар Муртазалиев. Эгер буьгуьнге дейим яшаган болса, белгили Дагыстан журналисти, язувшысы эм публицисти Гаджи Ариповка 85 йыл да толаяк эди. Гаджи Арипов оьзининъ оьмирининъ 40 йылын массалык билдируьвлерининъ йорыкларында ислеп йиберуьвге берген киси. Оннан баскалай болып, сосы йолдас коьп йыллар узагында «Комсомолец Дагестана», «Красное знамя», «Истина» авар тилиндеги газеталарынынъ етекшиси болып та турган. Оьзин баьри ягыннан да ийги кепте коьрсетип келген. Онынъ кол астыннан шыккан материаллар баьри ягыннан да окувшыларды кызыксындыратаган болыптылар. Эм олар асылында миллет культурасын саклавга эм пропаганда этуьвге, патриотлык, интернационаллык йосыкта ясларды тербиялавга тийисли коьмегин берип турган деп айтып озбага боламыз. Оннан баскалай болып, Омар Муртазалиевтинъ ашыкландырувы бойынша, Гаджи Арипов яс журналистлерди тербиялавга да оьзининъ оьмирининъ яртысын багыслап турган аьдем болады. 1991 йылдан алып 96 йылга дейим Гаджи Арипов Дагыстаннынъ Совминининъ баспа орталыгы ман етекшилик этип турган. Аьне сонда куллык эткенде де ол туьрли-туьрли темаларга калай республикада, элимизде эм дуныяда материалларын баспалап турган экен. Онынъ материаллары асылында эдеп-этикалык темасына, экономикалык реформадынъ юриси акында, сайлавлар акында, халклар ара аьллер акында эм оьзге туьрли темаларга багысланган болганлар. Оьзининъ оьмиринде Гаджи Арипов 20-дан артык болган очерклер, хабарлар, повестьлер китабын язып шыгарган. Боьтен де онынъ кол астыннан шыккан согыслык темага багысланган китаплер Дагыстан яшавшыларынынъ арасында уьйкен сый ман пайдаланып кетедилер. Солардынъ бириси «Генерал Танкаев» деген повести болады. Онда сосында автор Уллы Аталык согысында ортакшылык эткенлердинъ акында йигитлигин коьрсетип шыгарады. Оннан баскалай болып, «Ак турналар» деп аталган эстелик китаптынъ да авторы Гаджи Арипов болыпты. Неге десе, сосы китабында ол Афганистанда, Венгрияда, Чехословакияда болган дагыстаншылардынъ коьрсеткен йигитликлери эм эрликлери акында да язып турган. Оннан баскалай болып, Гаджи Арипов «Аталыктынъ солдатлары» деген эстелик китабынынъ редколлегиясынынъ члени де болган. Эм оны шыгарувда, эм халк арасында яювга оьзининъ тийисли уьлисин коскан аьдем. Булай алып караган заманда Гаджи Ариповтынъ эткен аьрекети эм яратувшылыгы тийисли баа да алган деп айтпага боламыз. Ол Куллык Кызыл Байрак ордени мен, коьплеген медальлер мен, сый грамоталар эм дипломлар ман савгаланып турган. Онынъ акында эстелик бир заманда да бизим юреклерден таймаяк. Эм оны билгенлер, эм оны ман таныс болганлар онынъ акында дайым да ийги соьзлер айтпага шалысып турадылар. Аьне сондай болган Гаджи Арипов, журналист, язувшы эм публицист. Сиз «Гаджи Ариповка 85 йыл» деген соьйлесуьвди тынъладынъыз. Соны ман буьгуьнги соьйлесуьвимиз битеди.